IFM News. IFM News. Lokal. Nakabanyas deta, Idol Joan kami. Nasiluan nga aksidente ti may Sabanyas, iti Barangay Nalvo, iti iliti pasukin, iti Malema ti Abril at 30. Según ti PNP Maritime Police, voluntaryo anapan in turnover ni Mrs. Maricris Helipano, 53 years old, na asawaan kan residente metlaeng iti nasa lugar ti Banyas. Kinana ni Helipano, anapupok ti Banyas, itinet itilikod ti pagtaenganda, ket dito'y asaan meten nakalusot. Gapo ti daytoy kit sinigod na ti napanaki-coordinary ti PNP Maritime para iti panakay turnover ti Banyas. Sigsigod met nagtawag ti Maritime Police ti DNR Bangi no na trumbeng aramidenda ket ditoy anang tedda ti abiso ang maparokatan no awan lakit diti sugat wenno anayen na. Inasistiran metlaeng ti DNR iti Maritime Police para iti panakaparok at ti nabigbig Lizard Varanos Marmoratos wenno Banyas iti lokalidad. Sinaludaran met ti DNR iti nagwalin nga aksyon na dagiti maseknan ken ginutigot da iti publiko ang masapul ang may kanati importansya dagiti kakastoy adingwen taman manudan ang makita. Inlawlawaga ti DNR ang mapukpukawen da ito yung klase ti reptilia sa pasarayan pen dagiti tattao nga iso iti serbi wenno ipasidada karaman iti pulutan ng lapay daduma. Impette nga ti departamento adagiti ket saan kumamapukaw iti aglawlaw kayso deti mang balansa iti ecosystem. Idol Joan, anang nga Banyas dito apa adot Banyas dita yanda? Manmano nga ro din, Idol Bernard, bali aksidente dito yung nga nasilwan ada dito net ngamin itilikod ti pagtaingan dito ni Mrs. Helipano. So idi mapaniso na ija likod, makita na nga dati agdawar-dawar isumeten dito hanga makalusot nga Banyas, Idol Bernard. Hanga makalusot nga Banyas, isot niya po ng anat na ganan. Ado digiti nungor tao ti ko ti dagiti tattao nga agtiltili ti Banyas kasi dapat kakasay Idol Joan. When may parit ko madigito Idol Bernard ta mapukpukaw nga ro den dito masapul nga may pasublid ako iti aglawlaw kay sudati bang balanse no kay ecosystem Idol Bernard. Yung makita tayo ba't nga dalatabo digito agsilsil mang silsilo ka digito magtitiliw ka digito nga klaseng ganan animales nga adayan ta aglawlaw kadigito nga gondaway. Nagatidog gayam kasur katidog nga ito Idol Joan. When ti hunter maten nga amon iti eksakto nga katidog na Idol Bernard ngem basit paylaen kanu gayam daytoy adapay digitay dadakkel agdagsen ti 5 kilo per kanu daduma digiti agdadawar na mo nagat kasi nga minggayam ti panyempo pudot agbirok damat ti kanenda Idol Bernard. Agbirok dat kanenda Jai. At saan mo lang mangmanti tao Idol Joan? Digiti padamat digiti manok wenno digiti bao ti kanenda Idol Bernard. May ligdat ti manok kada bao. Kata delikado lata ano kas pagarigan Idol Joan ngamin? Baka makagagat dito or is it not poisonous? Damit lang ti tawag delikado met lang no makakagat dito Idol Bernard ng venomous ket awamet pa dagiti recorded incidents Idol Bernard. Okay. Nagturid man ni Manang maigaman na pailan deta Banyas met. When ginalutan deti ngiwat na Idol Bernard idi turn over dan when no parukatan dan ikat damit lain. Okay. So for padatap no hanga makadangran. Ano kas pagarigan alauna at anak ko mga rod at iso ti naganan panakasalwad mo't deta naganan no makagat ki di deta tao delikado ano kas pagarigan Idol Joan. Okay, so na turn over ti DNR when idi na-assess ti DNR Idol Bernard idin check da nga no da sugat na no da ti sabaling koen na idi may sigurado dan nga natalged iso digiti pan parukat na Idol Bernard. Okay, when at
Malaksid iti deta nga lugar ada pa ba sa baling pakitaan tayo ti Banbanyas kadigiti agon daw Idol Joanne. Awen iti paset na ti mapandagupan Vintar Idol Bernard DJ Ada? Bantay sa Zay. Usually DJ pe kanot ti pakakitaan dagiti aglabas yung ti kalsada. Duma kayat da nga video na picturan yung gapunata napaspasmet na tumareng ang buli dito kadagiti Bantay. Malabo nga matiliwen na mapicturan dahil Bernard. Okay. So napaspas na met no agtignay da. Wala ta tinakakita akti Banyas idi ko kat yan tapay kedi igiti simbaan ti Sarat data dakil nga simbaan Idol Joanne. When adu kayang pay ti klase na dito ada pay alibot ko na dang embas. What's alibot? Anat alibot? Reptilia metlaeng. Reptilia metlang. Metlaeng kilangan lang yung basbasita klase. Dito yung Banyas ket pulpulutan yung IFM News. Dapay kadagiti bisbisita Idol Bernard. Nga may pagorop nga tiraman na ket lang kano manok Idol Bernard. Kasi ti raman na nga ta deta kas manok agpaypayso nga ta. DJ karne na ako na Idol Bernard. Di kad adamot lang silang sina no manok. Ay nako ay pampanunot ka dete plaster nan Idol Joanne ka dete ka atidog na manmanon ko namsa itay di ka di endangered species isuna. When Idol Bernard. Okay, all right. Ala ket sapay la ko mata agtali na we know digitoy nga klaseng naganan digitoy nga wild animals ket maiwanan nga na imbag digiti kakailyan tayo mas especially kadigiti makakita ka dito at nadida ko mapo partsen baka partsen na mo kadagosan Idol Joanne. When kasi nurod ti plaster Idol Bernard digiti daduma handa nga aware nga digiti ket mapuppuka when ken dito kinapatig da iti aglawlaw masapol ko mga maamuan ti publiko kana ti DNR Idol Bernard. Okay. Go ahead Idol Joanne. Damag iti pasukin kadwa iti 99.5 nawag Idol Joanne 15 sa Forum and